Salut, c'est Gooms, j'espère que vous allez bien. Grizzlies Jazz, Game 4, mes top et flop. Je vais commencer par Royce O'Neal, le travailleur de l'ombre, celui qui fait le dirty work, le sale boulot du côté du Jazz, qui a réalisé une belle performance défensive hier, 9.9 rebonds, 3 steals à 42% au shoot, à 60% à 3 points. Il a vraiment rendu la vie dure à Ja Morant hier, qui a eu du mal à avoir son flow, son rythme offensif, et notamment ses petits flotteurs qu'il adore. Je pense vraiment que Royce O'Neal peut faire une defensive team à la fin de l'année, parce que voilà, ça fait 3-4 ans maintenant qu'il s'affirme comme l'un des meilleurs défenseurs de son équipe, mais aussi l'un des meilleurs défenseurs à son poste. Donc encore une fois, gros match du Texan, Royce O'Neal. Le deuxième top, c'est Donovan Mitchell. 30 points, 8 assists à 36% au shoot, à 28% à 3 points. Pas de très bon pourcentage, mais hier, Spida a été très smart, très intelligent dans sa gestion du match, notamment dans le clutch time, où il a beaucoup attaqué le cercle, il a notamment provoqué énormément de fautes chez l'adversaire. Il finit avec un 12 sur 13 au lancer franc et un parfait 6 sur 6 dans le quatrième quart-temps, qui a beaucoup compté, puisque pendant les 7 premières minutes de ce quatrième quart-temps, le Jazz n'a rentré aucun shoot. Il a fallu que Spida soit clutch, et il a été. Donc, gros match du All-Star. Le troisième, c'est Jordan Clarkson, le revenant, le meilleur sixième homme finalement de l'année, qui avait eu du mal dans cette série, que ce soit dans le Game 1, Game 2, Game 3, et qui sur ce match s'est révélé avec 24 points et 6 assists. Très très bon match de l'ancien des Cavs, qui a notamment pris feu dans le troisième quart-temps avec 10 points scorés. Voilà, il a retrouvé son jeu en sortie d'écran à 3 points, son flow. Bref, c'est de bon augure pour le Game 5 pour le Jazz. Donc voici mes tops Grizzlies Jazz Game 4. En flop, je vais commencer par Ja Morant, qui a vraiment connu une nuit compliquée. 23 points, 12 assists, un double-double. Après, les pourcentages, c'est un peu plus compliqué. 38% au shoot, 14% à 3 points, avec un violent 1 sur 7 au tir à 3 points. Et c'est pour moi ça qui a fait le match, en fait. Son incapacité à rentrer ses tirs extérieurs, parce qu'hier, il est tombé justement sur Royce O'Neal, dont je parlais dans mes tops, qui lui a rendu vraiment la vie dure. Il n'avait pas de flow offensif. Il avait vraiment du mal à avoir ses flotteurs en sortie d'écran. C'était vraiment compliqué pour lui. À lui maintenant de relever la tête pour un Game 5 qui s'annonce déjà capital pour l'avenir des Grizzlies. En deuxième, Valanciunas, qui a fait son double-double, comme d'habitude, automatique. 14.12 rebonds, mais incapable de défendre le pick and roll. Il s'est fait manger par Donovan Mitchell, par Clarkson, par Ingle. Je pense vraiment que Quinn Snyder avait donné pour consigne aux joueurs du Jazz d'attaquer justement Valanciunas sur les pick and roll, parce qu'il ne peut pas défendre, il est trop lourd, il est trop lent latéralement à déplacer, parce qu'il est grand, parce qu'il est costaud. Voilà, il a essayé, il a tenté, mais malheureusement, ça n'a pas réussi. Le troisième, c'est Dillon Brooks. Je le fais contre mon gré parce que c'est un joueur que j'apprécie beaucoup et dont j'aime la mentalité, mais il commet beaucoup trop de fautes. Certes, il a fait un bon match hier, il finit avec 21 points, mais il commet beaucoup trop de fautes. Donc voilà, il faut qu'il fasse attention, et notamment des fautes bêtes qui donnent souvent des N1. Donovan Mitchell le sait, il en a joué hier. Donc voilà, il faut vraiment qu'il fasse attention. C'est le joueur d'ailleurs qui commet le plus de fautes de la ligue en saison régulière, et ça peut coûter cher à son équipe, parce que parfois Taylor Jenkins est obligé de le sortir justement pour le préserver et le garder pour le quatrième quart-temps. Donc voici mes flops sur ce match. Grizzlies Jazz Game 4. Prenez soin de vous, on est ensemble.